The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlaphur ni 19, kum 2022, Ningani a ni a. Chanchinthar puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Hmar Inpui General Headquarters keithuoinain zanikhan Hmar Inpui Tuithaphai Region thuoitu ding thlangna nei a nih. Tuilienin a chimbuoi le inzawmin Assam CM Dima Hasao-a vawisun hin an zin ding. Tripura-a thautui zawr khuokhirna hnuoia sie an nih. Ram sunga anti-conversion law leiin Christian-hai lungril a na. Azovstal Steel Plant-a intawm Azov Regiment fighter 1000 Russia-hai kuta an inpek tah. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. India hmarsak ruotui tam leia Tipaimukh biel khaw ṭhenkhatin harsatna an tuokna thua PRO Tipaimukh MLA chun poi a ti thu a puong a. Ruotui tam leia chengna in le lo a suksiethaiin sawrkara ṭhangpuina an hmu ngei theina dinga lampui dap mek a ni thu an hriettir. Thu chieng lem hre nuomtuhai chun Tipaimukh MLA office number 3874353053-a indawn chieng thei an tih. Tipaimukh biel mipui mi tu el khawm ruo le thlipui, tuilien, khuorel laka harsatna tuokhai sawrkara ṭhangpuina an chanvo ang taka an dawng ngei theina dingin biel mipui IO Pu Ngursanglur Sanate le a team-hai chun hma an lak mek niin thulakna chun a hril. Ṭhangpuina hni dinghai chun mani in le lo a sietna thlalak nei ṭul a ta, a hnitu Aadhaar card nei ṭul bawk a tih, bank passbook nei ṭul a ta, passport thlalak copy hni ṭul bawk a tih. Thil ṭul poimawhai hi mobile number 8787456404-a thawn dingin PRO chun Tipaimukh biel mipuihai an hriettir. Thlaphur ni 18, zani zingkar dar 5 khan NC Hills Khunglunga Pu Paukhawsiem le Pu Lalramlienhai chengna in hmun chu ringlo thutin mi min a kei chim a, vangneithlak takin an in ruok chu a kei thlak phak naw char. Zani vek khan HYA-in tlawmngai insuoin Pu Paukhawsiem le Pu Lalramlienhai thuomhnaw hi an thak dawkpui a, hmun himna lem tieng an insawn dawk phawt a nih. Pu Lalramliena in hi hluo theiin a la um a, a umna ina inthoka meter 5 laia hla an ek in ruok chu mi min a kei thlak pek. Hmar Inpui General Headquarters hmalaknain a voi khatna a dingin Ritz Auditorium Muolhum Rengkaia Hmar Inpui Tuithaphai Region thuoitu ding thlangna zani Nilaini khan nei a nih. Tuithaphai sunga Hmar khuo umhaia inthok palai 82 bawr fe khawmin ballot paper hmangin an vote hlu tak an thlak. Kum 2022 a inthoka 2025 sunga Hmar Inpui Tuithaphai Region thuoitu dinga thlang thara umhai, President dingin Pu Robert L Hmar Rengkai, Vice President dingin Tlangval Nathan Sanate Hmarveng, Secretary dingin Tlangval Sumrosiem Rengkai, Joint Secretary dingin Pu Ebenezer Sinate Sielmat, Finance Secretary dingin Pu Lalropui Saikot, Treasurer dingin Pu James Kawl Saikot Lal hai thlang an nih. Tuilienin a chimbuoi mek Assam Dima Hasao District vawisun Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma-in a kan ding. Assam CM Sarma hin Dima Hasao District sung tuilien leia siet tuokhai kanin sawmdawlna sinthaw dan ding lampui ngaiven a tih. Tukum Assam tuilienin Dima Hasao District sunga harsatna lien tak an tlun a, district danghai le infepawna motor lamlien le rel lampuihai a suksiet tawl leiin khar vawng an ni a, internet le phone network hai chen a tawk buoi nasa hle. Motor le rel a lut thei naw leiin Dima Hasao District chun fak le dawn tieng khawm harsatna lien tak tuok thei zing ngirhmuna an um. Manipur tuilienin kiem tieng nekin zuol tieng a pan pei ti thu chanchin dawngna chun a hril a. Kar khat vel liem ta sunga ruosur nasat leiin Manipur-a vadung lien a tam lem chu ṭium khawp raka lien tawl tain hmun tam taka chim ṭan mek thu chanchin dawngna chun a tarlang. Motor lamlien highway-a motor inlawn khawm a chawk buoi hle nia hril a nih. Thir leilak Bailey Bridge a chim leiin Imphal le Jiribam inkar highway-a motor tlan an um naw a, Imphal to Mao highway-a Motbung leilak khawm a siet leiin motor inlawn a chawk buoi hle. Tuilien leiin harsatna a lo tlung pal a ni khawma state sawrkar chun sawmdawlna sin ṭha tawk taka thaw thei dingin hma lak a ni thu Manipur Chief Minister N Biren Singh chun a hril. Jiribam, Senapati le Thanga hmun ṭhenkhata hai tui a lienin mim keihai chen a tlung leiin state sawrkar chun sawmdawlna sin a thaw zing thu Manipur CM chun a hril lang sa bawk a nih. Arvind Kejriwal keithuoina hnuoia um Aam Aadmi Party, AAP chun Mizorama hmun chang ve tumin hma a lak thu party thuoituhaiin an hril. India hmarsak biel AAP party mawphurtu, AAP party in charge of North East India, Rajesh Sharma-in a hril dan chun AAP chun lampui dapin member dinga inzieklutna ruonpui Mizorama a huoihawt ding. AAP thufepui ṭha ti le Delhi sawrkar sinthaw ṭhat danhai an hriet le hmuin Mizoram ṭhalai tamtakin state-a AAP indin dingin an ngen thu Pu Sharma chun a hril a. Liem ta Thlaphur ni 14 khawm khan state-a mi rawn kai tak takhai le Aizawl-a inkhawmna neiin thla khat sung member inzieklutna ruonpui membership drive nei dingin ṭha an ti tlang a. District-a AAP indin ding chun member 50 bek an um a ṭul thu le thla khat sung member dinga inzieklutna hun hawng a ni sung inzieklut an tam dan izirin Mizoram an lut ding thu Pu Sharma chun a hril lang sa bawk a nih. Thudongnain a tarlang dan chun karbul tieng Thawlenia inthawk khan AAP chun Mizorama member dinga inzieklut nuomtuhai ta dingin kawt a hawng ṭan. Assam tuilienin kim tieng nekin zuol tieng a pan pei niin an lang leiin a ṭhenum Tripura state khawm a buoi ṭan ta hle. Assam tuilien leiin rel le motor Tripura lut dinghai an lut thei ta naw leiin thautui, petrol le diesel Tripura chun a tlasam ṭan ta leiin Tripura sawrkar chun state sunga petrol le diesel zawrhai a khuokhir ṭan. State sawrkar thupek lei hin mipui an chi-ai hle nia hriet a ni a. Tripura sawrkar thupek dungzui chun inlirthei ke pali neihai ta dingin thautui cheng 1000 man chen, inlirthei ke pathum neihai ta dingin cheng 300 man chen, ke pahni neihai ta dingin cheng 200 man chen, thunawk um hma po thautui zawr dingin petrol pump hai an hriettir. Tripura khawpui Agartala ṭhangin khawpui hmun dang dangahai thautui inchaw tum an intlar nasa hle nia hriet a nih. Congress-in ni thum sung Rajasthan khawpui Jaipur-a hmatieng hmalak pei dan ding ngaituo le rel dinga inkhawm Chintan Shivir a nei. Liem ta Pathiennia ṭum ṭiek le kha ṭuma relhai bawzuinain hung tlung ding Thlado ni 1 le ni 2 khin Congress chun India ram hmun dang danga party general secretaries le mawphurna dang dang cheltuhai ta dingin inrawntlangna inkhawm state conclave a ko. Congress Chintan Shivir khan party hotu mi 430 vel an ṭhang a, tiemchin hun sung Congress indin thar nawk in tulai India ram politics inlumlet dan enin hmalak dan ding ti le ei hma ela state assemblies ṭhangin inthlang um dinghai hmasawn dan ding chipchier taka hrilin an ngaituo. India ram state le district tina Congress ṭhuoituhai inrawntlangna inkhawm state conclave-a hin ṭhang an ta. Thlado ni 11 khin district sunga Congress ṭhuoituhai ta dingin ni khat sung camp, one day district level camp buotsai ning a ta. Thlazing ni 9 inthawk ni 15 chen district unit tinin ni thum sung padyatra huoihawt bawk an tih. Sakhuo inlet khapna dan anti-conversion law Karnataka state-a hmang a ni tak leiin Christian-hai lungril a na hle thu zani Nilaini Bengaluru Archbishop Peter Machodo chun a hril. Sakhuo danga inlet khapna dan state sawrkarin a siem chu Karnataka Larsap Thawar Chand Gehlot khawmin a rem tiin a hrietpuina a pek thu Bengaluru Archbishop chun a hril a. Thla iemani zat sung kha Christian-hai chun hi dan hi ṭha an ti nawin Christian le sakhuo tlawm lemhai kara kar siem tumna nia an hriet leiin an dit naw a. Karnataka Larsapin dan puitlinga pawmin suoia kei a ni chun dan ang takin hek a ni ding thu a hma khan Bishop Office chun a lo hril ta sa a nih. Assembly-a sel kaltu party le Christian-han dodal hlehai sien khawm Thlaphur ni 12 khan Karnataka Cabinet chun sakhuo inlet khapna dan anti-conversion bill a pass a. Thlaphur ni 17, 2022 khan Larsap chun a remtina suoi a lo kei ta bawk a nih. Tuta inthawk Karnataka state sunga hin dan bawsia thawluina hmanga midang sakhuo danga ṭhuoi luttuhai chu cheng 25,000 inchawitir ning an ta, lung ina kum 3-a inthoka kum 5 chen intang an tih. Kum tling lo minor nuhmei annawleh hnam hnuoihnung, Schedule Caste, Schedule Tribe hai sakhuo danga ṭhuoi luttuhai chunga hremna in lung ina kum 3-a inthoka kum 10 sung intang thei an ta, sum khawm cheng 50,000 inchawitir ni bawk an tih. A hawnpuia midang sakhuo danga inlettirtuhai chu kum 3-a inthoka kum 10 chen lung ina intang an ta, cheng 100,000 inchawitir ni bawk an tih. India le Pakistan inrina Line of Control Jammu and Kashmir Poonch District-a ramkangin mei a suksuok a, ramhnuoia bomb chang landmine kama umhai tamtak a puok thu zani Nilaini khan sawrkar tienga mawphurtu officials han an hril. Liem ta Thawṭanni a inthawk LOC lai mei suok ṭanin India ram sung Mendhar sector chen a hung kang ta thu a hril sa bawk a nih. Pakistan-a inthawk India ram a ruka rala hung lut tumhai vengna dinga hnuoi sunga phum bomb iemani zat zet mei hin a kang leiin a puok tawl a. Hi lai hmuna mei suok ṭhel chimit ni ta sien khawm, hmun dang le district dang danghai kang mei suok nawkin India sipaihai hmalakna hnuoia ṭhelna sin thaw zing a ni thu chanchin lakna chun a tarlang. Defence Research and Development Organisation, DRDO siem lawng kapna ding thalmit nei anti-ship missile zani Nilaini khan India tui sipai Indian Navy han hlawtling takin ensinna an nei. Thalmit nei missile hi 42B helicopter-a inthawk kap dawk niin hlawtling takin a bituk a kap fuk vawng a nih. Ensinna hi Odisha Balasore tuipui kama nei a ni thu Navy thusuok chun a tarlang. Thla hmasa kel khawm khan India chun hmelma lawng kapna ding tho a siem BrahMos supersonic cruise missile hlawtling takin a lo ensin ta bawk a nih. Thlatun ni 10, 2022 nia UPSC CDS exam voi khatna nei result chu zani Nilaini khan Union Public Service Commission, UPSC chun a puong a. Exam pe inchuk lai mi 6622 interview nei dingin an tling a. Ministry of Defence hnuoia Service Selection Board-in interview hi huoihawt a tih. Exam pe interview dinga tlinghai chun mani result UPSC official website www.upsc.gov.in-a en thei an tih. Mariupol khawpui sunga venghimtuhai intawmna Azovstal steel plant-a Ukraine sipai 1000 bawr chu Russia sipaihai kuta an inpek ta niin Russia Defence Ministry chun zani khan a tarlang. Hieng sipai inpehai hmakhuo ngaina hi a nasa a, Russia chanchinbumihai chun Azov Regiment fighter hai himna ding ngaituoin Russia sipaihai le inthlengtuona dinga an hmang ding hi Russia Parliament chun dang a la tum niin thu an thedar a nih. Russia-in Ukraine a runna hin sum tam tak a hmang ta a, an defence budget zaa 40 lai a hmang ta niin thulakna chun a tarlang. Russia-in Ukraine a runna le inzawm hin tukum Tulbula inthawk Thlatun thla chen khan US dollar billion 24.4 a hmang ta a nih. France, Spain le Italy ramhaiin an rama Russia palaihai an tirkir a thungnain zani khan hieng ram pathum embassy-a thawktu mi 85 hai an tirkir ve. Europe ram thuneituhaiin Russia mi le sa an ram tienga an tirkir mi 200 lai an tling ta a nih. Le khanghai bawk kha vawisuna chanchin thar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. COVID-19 laka inthawka i him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la. Sawrkar thu zawmin COVID dangdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchin thar thlirtuhai, in rengin ni hmangin hoi.